Şandê şima weş bo temaşekerdoyê erjayê, ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz şaîr Deza Sarı yo. Deza Sarı, yanî Depe, Qereqocan ra, Depe, dewa Sarcan ra yo. Ti xêr amê Deza, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de, xêr mîyan de, şand şima pîrin weş bib. Sarê çim şima weş. Spas kena ku ti ma nişkit, ti amê, beşdarê bernameyê ma benî. Temaşekerdoyê erjayê, ez bi kilmkî Deza bidî naskerden. Seg mi va, Deza dewê Depî Sarcan ra yo. Sarcan cîranê, ya dewa cîranê ma ya. Ma zaf cîran ma est, yanî dewê bîn zî est. La binatê ma û Sarcan de yo alaqa û xusûsî, alaqa û taybetî esto. Hem ma înan baş nas kenî, hem ê ma baş nas kenî. Semedê ko warê ma hêna zaf cîran ci yê, waran de ma hêna zaf pîya bî. Sey zafê Sarcancan, zafê kurdanê hetî ma, Deza zî serranê xo yê qican de amo Almanya. 17 serre amoyo Almanya. O nê îta de hêna zaf, yanî, cuyê xo ramneno. Zewicnayo, hîrê qicê ey estê. Şîîr nuseno, di kitabê ey şîîran estî. Rejî, eger şima kitabin biyarê ekran, ma kêfweş benî. Yew namê yew kitabê Heskerdişê To Hêvîya Mi, o yew kitabo bîn zî Nergizê Koyanê Welatî. Ma nê kitaban ser o qisê bikirî, şîîranê ey ser o qisê bikirî. O yew komelê înan esta Hamburg de, Starê Sarcan, ma na komel û xebatanê na komel ser o sohbet bikerê. Belê, yanî ez zana semedê zafê temaşekerdoxan çîyo enteresan o. Yanî ti çira 17 serre amê Almanya û kewtî mîyanî kar, îta xebitîyayî, qicî 17 serre îna, ma vacî, kay kenî, kay kenî, ama qicî ma 16, 17 serre yenî baxçeyanî Altıland de gure kenî û pere qezenc kenî. Wazenê nayê bikerê. Belê, Deza, ez 1998 de nat ez Almanya de. Ez wextê ame raşt ez îtya kota 17 serre. Yanî ma qij bîya sey 17, ez îtya kota 17 serre. Mi welat de waştêne şêr mekteb, heta mekteb mîyonîn heton didi mi wend. O îmkansizlixê ya waştiş moy pî, yanî çünkü sonuçta wextêk destek pêra name se ti neşên bon, yanî pes mes bi, ew çax vatên nê, hanî mekteb û pes weykerdiş pîya niben. Û birê mi, mi pîlêr ey zî ame bi Almanya, ere mecburîyeten ma ser her çî mendi. Ma onê çare çin, nîyo ma bên şone, nîyo ma vejên tiver, en iyisi ma vêj tiver. Ma vêjê tiver, ma xwu ra amê îtya yanî. Başqa, yanî mi waştin ti mi pers ke, pers mi waştin ez bon, welat id, yanî gerçekten raşt ez ona yo çî, yo meslek rind viraşt. Ama qeder ma de ona qeder nusîya. Ez 1998 de nat ez Almanya de, ez yo çar sêr ez Altesland bena, belkî Altesland zon. O, ez zana temaşekerdoxê ma nizanî. Altesland, Altesland se yo doğa, mesela yo doğa, mesela biyarên xwu vîr, Çixirî sadece say, yo mintiqe, zad say, ona mîrê çî weterîn zaf têro şin. Hata Rêzan Rêzdar dêrê iz esta, yanî yo dêrê qaçax amê Alpolon falan. Ma pê, ma çar ser ez îca vineta, say mi çiney. O cuwa pêz ez eya nat, 2002 ya nat ez ameya Almanya, ameya Hamburg id menda. Ez eya nat ez enîya Hamburg da. Hamburg id bî 15 serr ez a beledîyê Hamburg da, şaredarî de ez a şiferê kena, metrobus. O yo kar ez ena selbstständig von, yanî fîrmay mi esta. Ma xwu de pîya şên, yanî artık hetun çag ma şî. Belê, spas. Ya na mesela nê şiwantîyê mi rê zî tabî heyatê mi de zî cayê esto. Yanî mi zî esas semedê ku ez şane nêbî, ez şiya mekteb. Yanî o karî pes raşta zaf zehmet o, pes huyekerdiş zaf yo zehmet yo kar o. O no rid ra zî çi heyf ki nika welatî ma de pes birîyawo. Şima Sarcan zaf pes kerdêne huye. Yanî nika rewş sinîn a û çira mesela a mintiqa ma ra hêna zaf Sarcanic ê serran de, serranê 77, 78 ra nat ameyî Almanya. Gelo çira? Yanî pes inkê mîyeşnê weykerdiş zaf kêm. Yanî zerrê Sarcon ez tahmîn kena 10 kîyon nivîyere, nîvona zîyê pêsîn est. Duwar muwar ena mongê est ama somna çîyên kêm. O ene Sarconij en verîn wextê Almanya Tirkîye, yanî Tirkîye ra karkêr waşt, ew çax ra amê. 68, 69 ew çax ra amê. Yanî yin stora ya qafile tey amê. Yanî heta yo mesela Hec Nazîn Özdemir est, Zülküf Koç bi, Allah rahmet eylesin. Ço heb bî, ez ona nameyên zona. Enî amê û cuwa pê tîya nimênde. Tabî wext yeni vatên şima şên, şima şên bên gawir, qaton yin şima gên, şima bên gawir, era mecburîyeten ina deyin da ra amê, ço tîya nimend. O cuwa pê ey gêre ya, qicin pîyerêna ke yanî maalesef onca etîya. O wendiş iz ez raşt vaj, yanî bayê mi waştêne şêr mekteb, çünkü dêrs mi hol ib, nare bîç îmkanê yanî. Çünkü pes bi, mecbure pes iz wîye. O ez têna qijî nêba, bî miz qij bî. Era mecbureten hem girîya pes bişin rera, hem iz mekteb, ez onîya wir pîya nişin rera, mi era ca ver ez ameyen. Belê, yanî di hefte, hîrê hefte cuwa ver şima Hamburg de yew şewê Sarcan viraşt, ez uca de bîya. Ma uca de zî embazan de sohbet kerd. Gelo dormarê Hamburg, Bremen de çiqas Sarcanic estî? Yanî ez ona eşkena vaj, Hamburg, Sarcona dim, hêna em zaf Hamburg id Sarconic est. Yanî Çolîg û Xarpiyet hendê Hamburg Sarconic çinik. Sarcona dim Hamburg yanî ma Xarpiyet û Çolîg yên. Nizdak 2000, yanî tahmîn ma gore 2000 niza Sarconic itya. Tor qija pîla. O piyerê dinya tabî ma tam çî nikên ama von 8000 ra hetun 10000 Sarconic est. Tabî ma yanî nufus saymî von ma nikerd. Ama tahmînî o qido. Çünkü Sarconicon teyin bar kerd, hêt Erzurum ma şî, te Karerd mînd, yanî xêlek ona vila bîyey yo çî. Cuwa ver belkî dîrok Sarcon wend se, ap mi rehmetî nuştib. Yanî ica ra belkî şima pê hesîye. Yanî Sarcon nêvila kerde ama yanî şaredarîyê Sarcon inke honc nizdak 2000, 2500 falan merdim este tahmîn kena. Belê ma îta de, yanî ap tu zî yad bikerê, mîyanî gul û gulistan Abdulkadir Sarı ra ti behs ken texmîn ken. Aynen, aynen. Abdulkadir Sarı, yanî mekteb mîyanin de mamostayê mi bi. Awa stajyerê kerdîyen sey avukat û amenê dersê ma yê îngilîzî o wext ra, yanî ez nas kena û her wext hurmet mi cir bi. Allah rahmet eylesin şima. Belê, ey tarî Sarcan ser o xebitîya bi, nuşti bi, wazenî behsê tarî Sarcan bikir binê ma rê. Yanî Sarcanic kamî, ça ra amê, nika çend bar estî? Tabî, de şuna yok çî kêm ana vac. Sarconic, yanî esil xwu von, yanî tabî pîyer vatê, çünkü nuştiş yo ca çin yeb, yanî çey ma neşê pê vînir. Von esil xwu Alduş, yanî Gerger ra amê, Adıyaman Gerger ra amê. O te amê ja, îşte amê Dilimli, Dilimli amê Dêrsim, Dêrsim ra amê, te von amê Sarcon, te von yo amo Sarcon, yo şu, yo biraz şu Karer. Yanî Karer Dêrsim, yurtsever, Mala Ağay Küçük falan, nî normal dezê ma ke. Nî suadî yurtsever a. Ê Hormekicî ama. Yanî yurtsever Hormekicî. Tabî, tabî, ama inî, yanî yiz von, maz von, inî wird normal dezê jî. Yanî ama yo bira şu, yo ca men, tabî inî kesin ma neşe kanıtlamış ama cuwa ver kalikîn amîn Sarcon şin vatên. Tabî, o qede tey Sarcon iz, inke zaten Sarconic pîyer qic yo pîyê, nîk Adıyaman ra amê, nîk Alduş ra amê, pîyer qic yo pîyê, inke ponc heb baxir, yanî ponc heb baxir ama hanî ponc heb birê ma vaj, yo Yıldız est, Yıldız iz, ma vaj esil xwu Sarconic moyê verîn, yanî inî cuwa ver doyê moyê verîn, doyê yîna, yanî Sarconic esil xwu yê. Ma amê ceyîna. O yin ra mesela cuwa pê yo ara bar kerd teyin, zaf yin şîn, mesela Yıldız, zaf yin ke yanî Erzurum bî. Yanî suadên Yıldızay ma Şexun, bikê von Şexun von. On Sarconic bîniz pîyer, hanî tabî Çolîg dês, Xarpiyet dês ama Zafê yin hunce Sarcon de, yanî yin birê bîn. Belê, ma nika çend şîîranê to goşdarî bikerê û ma dom kenî. Ha, ez inê vac de qusur cumon, wa umbaz bêl çîkên, yanî mi tera vatib gerçi, mi serd zaf xirab guret, bêl veng mi ra belî, nî mi sarsinên veng mi ra belî, wa qusur cumon, yanî înon bi mi niwaşt ez şima bişkin, era ez hêna ame, yanî mi va ez ena za basir, wa qusur cumon, yanî eger se yo kêmasî bî, wa qusur cumon. Ma problem nîyo, ma derbaz bo, Homa şifa bido tu. Evet. Belê. Ma nika vîdeo goşdarî bikerê. Wirz xwu ser, mebi hin teres. Bin destê şar xwu ra vacir hin bes. Heta çi waxt ti şên barica bên sê pes? Tarix xwu bizon, ti kom dê xwu pers. Şar şu sêr aşm ti kên puey çarix. Çirey bû yo reyhon û onix. Şar mekir wirak, xwu mekir mix. Meters sarı berzik, rey rey binê biqix. Mevind, bixêft şo û ruej. Şar haw pêmawen, tiz hê bisenc. Mîyon şaron id wa binê bivêş eya zinc. Awka zelal zî rey rey bina lêl, bina linc. Namê mi Dezawo, gueş seran birawo. Pîyerin welat yin est, hêrê ti çawo? Ma yega romên tim yin çînawo. Wirzi xwu ser, bêveng memon, bêveng memon birawo. Ti mi mîyon derd û keder id ca verda şîya. Senîga ti şîya, ruej mir tarîya. Nizon ez koti, nizon ez ayaya. Ruej mi ruej, ez ha yo belaya. Şeyîş bara şenik a, vind û bivîn, zerr û cigêr mi semê ti bîyo pir guên, xem û decon kerda yo pîya rê ra şên. Ez hima nimerda, mi kên tabudo bên. Ax ti, ti sebebî gijik min sipî. Ez hema 20 serrî ya, asena sê kal 70 serri. Heskerdiş ti bîyo sê kul kot mi zerri. Ti mi kerd wahar dêrd, ez şêr cey koma gerri. Erê, spas, veng weş. Eyvallah, spas. Ti nê vîdeoyan sinî virazên, wazên behsê nay bikî, yanî hetê teknîk ra, hetê vilakerdiş ra. Beza vîdeoyên xwu pîrun ez virazena. Erê. Yanî yo vîdeo mesela te est, tabî mi hina resm xwu kerde. Te est yo kue, Sarcon mesela veya yo xweza ca wina yo çî mi weş o. Mi vîdeo gureta, cuwa pê veng ez qeyd kena. O veng xwu ez mun, yanî profesyonel nû, yanî profesyonel ez çinîna, çunke telefona qeyd kena. O cuwa pê ez erzina ni vîdeo, o qede erzina kena vila. YouTube mi zî est, YouTube kanalê mi zî est, Deza Sarî. O Facebook de kilamê helbestê Zazakî de yo kanal mi est, ez ja hûn zî kena vila. Yanî ez cuwa ver qijê xwu ra hes kerdê zon xwu ya û zon xwu ra hes kena. Yanî qijê de ma şîn mektebo verîn, îca de zî mi rey rey nuştên. Tabî o çax ma waştên tirkî bimus, ma tirkî nêmusên. Ma waştên binus, narê ma neşên heq ra zî bî. Ma la ilahe illallah kerê dû, peynî Muhammed Resulallah ma o qede şîn. Yanî ma kerê îlahî. Mektebo mîyanên de, yanî mektebo verîn de mîyanên de şîîr nuştêne. Ê, ew çax mi nuştên, yanî ew çax, yanî embazêk tor ma amên mekteb, nî zon, yanî ata ma nuştên, rey rey mehlêm ona venda ma dên, vatê hele bîrên şima çi nuştên. Ona rey bî ma îlahî nuştên, rey bî ma ona, ey ma nîyo çî ma nuştên, esa ma nizonê ama ey von se, ama o qede nuştên. Ma, yanî o eşq cuwa ver iz mi zerre bi, ama hanî zazakî tabî ma neşkên binus. Yanî inke vaj ez zaf ona çî nîya. Yanî sadece zazakî, ez mi xwu vîra nikera, yanî zazakî, çünkü ez ci ra hes kena, yo zonik ki ci ra hes ke zon xwu yo, zon min o diye, ez wer vîje. Qij xwu mi waşt bimus, inke fom kên, ti şon tê qal bik fom kên, ama maalesef qalkerişê sê ma nî. Ez a şona perwerdeyê zazakî tiya şare, çi, Starê Sarcon ti cuwa ver va, ma zazakî ders iz don. Ez şona ders iz, ja wir qij mi şên ja zazakî musên. Ya înşallah hol ver şenên. Înşallah. Belê, yanî tay dewê ma, yanî mintiqa de, welat de, tanî tayê dewê ma, tayê yanî şarê ma xususî qîmet dano ziwanê xwu, kulturê xwu. Înan ra yew zî Sarcan a, Sarconijî. O ez îta Sarcanijan tebrîk kena. Xwu, yanî Sarcan yew dewa gird a helbette, çî de mintiqa de û verinde ra wendê înan zaf ê û verinde ra şoreşgerê înan, welatperwerê înan zaf ê, zaf welatperwerê bi qîmet Sarcan ra vejîyayî. Şima hûn yo çîyo zaf baş kerd. Şima Hamburg de yo komel na re Starê Sarcan tu behs kerd. Wazên behsê na komel, yanî bi çi motîva, bi çi armanca, sinî ameya awankerden û çi kar kena, çi gure kena, fonksiyonê aye çi yo? Tabî. Eza, na Starê Sarcon 2002 ra esta. Honc pê ona şeş hot heb Sarconij amê pîya het, re verînin, wextê newe ney ru. Pê çar ponc heb Sarconcon a awan bî. O îca pê inke bî 23, 24 serr o esta. Venga ya nîya? Cuwa ver ma tim her ser yo şoyê Sarcon viraştên Mizdak, yanî ew serron vernon. Yo ara binê, yo deme binê çî kot binatî. Çun miletê ma zaf weyer nivcîna. Yanî zaf çîyon xwu di weyer nivcîna. Halbukî wazên yi weyer tuye ba, ma niwazên bedel bidê. Yanî yo çîk ma bedel nida se ti neşin tuye bikir. Yanî inkey Allah şikir Sarconij, yanî in serron peynon weyer vijîn, niza ez tahmîn kena 230, 240 heb üyê ma est. O inkey cê ma est, niza 220 metrekare cê ma est, ya Eidelstedt, Hamburg Eidelstedt o. Yanî hem semêd cinona, hem semêd tazîye, hem semêd perwerdeyê zona. Ma inkey xebaton ekên heta ruej cume ra cume kom biwa se inkey embazon eşti. Tabî ez inkey derneg id nîya, cuwa ver mi zî yöneticî kerda. Ama inkey ez yönetim nîya, yanî sadece ez üye ya. O he semêd ruej cume mesela ruej yene çî don, dersê Quran iz wazên, kom wazen se eşken bigir, şon saet, ez xelet nêbisa, saet 7 a pê yo mala Sarconij, mala Wehbettin Bey Sarconij, yi ra ders don. O, yanî, xebatê ma ke hola, Allah şükür, yanî, semêd ina çi, Starê Sarcon, raşta semêd qij ma bîyê pîya het, xeberê ma yo bînon ra bib, tazîyon ma yo bînon vîn, yo molid dîya se ki cê bînon ra ben, yanî çî weterî mi virazîya, o tiya em siftiz miletê ma îtya, yanî miletê ra Hamburg da. Tiya îrtîbatîn bivirdîya, eyer esta. O dima sarê Sarcon iz feqîron mesela rê ma ci rê yardim kerd. Öğrencî ma bî, ma öğrencîyon rê yardim kerd. Mesela cuwa ver 2007 id ez zona. O inkê honc, yanî o xid xebat est. Yanî înon bik, yo çîk, ez pê sareberz a weta raşta zerê Sarcon id, yanî itya tibera ma zaf hol sî, zaf, zaf doğun yanî. Çünkü Sarcon ke doğun ya, Sarcon bîya yo şaredarî, yanî belediye ya. Belê. O ma enke raşta ma derd marê xwu, yanî ma wernak, o înşallah ma wazên wa mileta bîn iz pîyer, yanî Tirkîyonij ben, Yağij ben, derd marê ma nîg est, wa pîyer iz bîyer cê ma ya, çun cê Sarconij no te cê ma pîrun pîya o yanî. Yanî miletê ma, yanî Çolîg kom ben wa bib, Raşt ez xwu de ben, tazîye mazîye bên mesela zaf reyîn, ma ra vun, ma tazîye ma esta, ma vun bîrin musaît yanî. Era zaf zor. Belê nika yanî Ewropa de camî, yanî komelê îşte Elewîyan fonksiyonel ê, semedê ko hêna zaf, yanî her wext tazîye estî. Yanî hemen hemen bî cayê tazîyan û bi tazîyan pay ra manenê hemen hemen. O baş o ke şima zî yanî eşkenî komel de, yanî tazîye rêya ra bêrî, yanî kam ku tazîyeyî bibo, yanî eşkeno uca de bêro. No zaf yo çîko baş o. Komel, yanî her wext akerdîya, o yo zî tena Sarcanij eşkenî endam bî, doyî dormare endamî, endam nî? Nê deza, yanî Sarcanij tena nê, kom waşt ew ben endam. Yanî inke mesela ombaz ma est Tirkîyonij esarısında, Yağcon esarısında, yiz endam ma yê. Yo problem ma o heta çinik, yanî endam ma o xidî est. O akerdiş dernek iz, yanî komelê ma tim akerdi nîya. Yanî mesela roj pazaron saet 1 ra hetin 2 Zazakî ders dîna. Roj yeniz saet, xelet nîbse saet 6 nîyemir, çi, enke tam ez çi nîya. Yanî o çax milet a ca û eya pêz yo mesela yo tazîye bi, yo verê cinî ma şên ja kahvaltı yanî sipari kên, cinî Sarcanij ên pîyeser ja veya xuêrt ma rê mesela dernek venda xuerton dona yên ja pîyeser. Perwerde îşte, ara bibse o çax akerdin, yanî ona tim akerdin ya. Belê, yanî zaf sipas. Dersê kirdkî yan zazakî, yanî alaqa esta, çinya, çi wext ra esta, kum seviye da, sinî bena? Deza, dersê zazakî wexta cuwa ne ver, na komela ver, komelê ma honc Hamburg id bî, yona tene hêt Rothenburgsort ci ra vatên, yanî birine cer ra bî, hêt Wilhelmsburg ser kotên. Îca yo ara waşt çî bikir, na rê ço nişi. O sinî amêna dernek, niz bî yo serr o niza, herhalde tahmin kena yo serr o manîk tîya. Zerrê yo serr 6 aşm falan ey zazakî ders tîya dîna. Enî geyşên di heb iz qij min ê. Yanî tahmin kena niza 10 heb, 12 heb qij eşên mekteb. Eşên ja dersa zazakî vînên. Ruej esta 15 iz, ruej esta ponc, ruej, yanî çû miletê ma ona tim yo çî nivindine. Yanî rê rê, mesela ez na rê ez nweş bediya, mi qij xo neşkeya bêr, yiz nişî. Ha, yanî ez ona vaj. Ama yanî 10, 15 heb qij estin, o ders iz ma pê çi yanî milli eğitim kitabî yin estin, perwerde don. Pê ey ay don, yanî bazı ke ders don. Yanî heton inke hol, yanî hol o çin. Belê. Mesela Belê, temaşekerdoyê ma belkî nizanî, Hamburg yo bajaro gird o, yanî sê ma Duisburg, sê Essen, sê yo bajaro qij nîyo, yo bajaro gird o, Îstanbul biyar, yanî çimanê xo ver o vila biyar. 2 milyon, 2 milyon Hamburg, Hamburg 2 milyon nufusê ya. Nufusê 2 milyon a, lakin sê coğrafya vila bayo, vila biyayo. Belê, xo ser, bajaro xo ser. Evet, wexto komel yo semt de bo, ê semt bîn dûrî. Yanî elbette ê semtan bînan ra qijan uca ardiş û berdiş eşkeno, yanî problem bo. O yo zî ma îta ra, yanî venda însananê ma yê Hamburg û Bremen taybetî bide û Essen, Essen de kird zazay zaf ê. Şima, yanî kam ca de go 12 qic biyerî pîyeser yo grup virazê, heqê dadî babîyan esto ku dewlet ra yo mamosta biwazî semedî ziwana. Yanî eşkenî mekteban de kirdkî, yanî ders bigirî qic. Eger yo kom 10, yanî 10ên, 12ên bibî, îmza bidî dewlet ra, eşkenî mamosta biwazî û mekteban de ders bêro dayîş. No zaf muhîm yo çîyo. Nika Duisburg de yo çend serr o esta. Tena Almanya de texmîn kena Duisburg de yanî dersê kirdkî esta. Rayna çend şîîranê to goşdarî bikerê. Kom wazen heskerdon xwu ca verd, do û bajaron ma nimend yo camîyerd. Feqîrê, neçarê û zulum ver bar kerd, binatê amnon id dayîkon ma bîyo serd. De hê vac bes, derdon hin zerrê mi berd. Ez honon şowon ir menda tim û tim hesret. Yo per id malbat, Her bînid welat, xerîbê cîwantî mi hin mi ra berd. Hêvî, hêvîyê mi esta, ez hona yena. Dêst dayk û bayk yena, koyan gêrena. Helbeston xwu şar ma ri uca d vona. Deşt û warê ma wa vind babêk ma. Ax welato, welato şîrin, tim tim dilbirîn. Derd û marê ti pîyer huma qic vizêrîn. Ti mîyon pelon tarix id êr kivon bîvîn. Ina gerdûn ca ti nida, ax ax, tim ma ri bîya xayîn. Ma bon viraşt, pê xîçon û pê puş, ki tersen têvind tedi rueniş. Sê gungilat yeşîyên ma tedi gerguş, derd tîyera bên rî niwîyên zerr kina hiş. Zerrîya mi emş saet çerin id 17 id, bîya felqi felqi nalina. Ez se bikir, nîyena pîye het hona. Sarê mi di zingil cenên, sê qîyamet o cara. Bon lerzên, gon lerzen, ricîyaw bajar welat ma, ricîyay bajar welat ma. Neçarî û nezanî bîya ma ri bela, sibay û şond malla ma ri wonên sela. Renc hê ma ya, feqîr zî tim ma, xelet ha şina, Huma ti rîyer bimîyêjn ma. Do û bacaron ma d gazî û hewara, pê henzarona meyit kerd tîyevera. Ma kom ra vacir, zerr bîya sê kerra, dec û derd bermayîş her pêr ma, derd û dec bermayîş her pêr ma. Belê, spas, vengweş. Eyvallah, deza, spas kena. Kama bîyem şîîr ser o. Yanî ti çi wext ra kirdkî şîîr nusenî? Şîîranê to de yo formê deyran esto. Gerçî heme şîîran de binê formê deyran esto ama belkî ê tu de binêna zaf esto. Tu qijê xo de zî dêr vat yanî? Deza ez raşt ez, hanî mektebo verîne de ez tim yardımcı müzik başkanı bi. Yanî tim, hanî yo müzik başkanı bi, yo tenê yardımcı bi. Evet. Yo umbaz ma bi tim yim çi bi, o, hala ez tim kiştê yê de yardımcı bi ya. Ama hanî veng mi asla raşt ez, veng mi buaşten se, cuwa ver mi binê wer bivicên se, veng mi dêron şen. Heta nê umbaz mi, heta xormê mi zî rere vona, vona amon qirbo mi na vona nê şîîron mewon, qenî xur dêron vaj, dêron ez guştarî kena. Yanî ya şîîron de hes nîna. Têna be meşhur. Ti dêr vaj. Yanî, ama en serna pê de za, na binê çû. Çunkî ez raşt vaj, mi yo tek waştê mi bi, yanî mi va en azından çik ma ra yina, semê zon ma ya. Ma yo bine biz, yo, yanî vone yo bini şuarbad, yo bini sualê ma bibir. Evet. Yo qal, yo çeku eger se pê mina vîn nibîya se, ez pê bina sare berz. Yanî yo tena mi gure de qeyd kerda, yo ja qeyd menda se, ez sibe bimri qij mi mina pê e qal, pê qal bikir, honca ez rahat merina. Mir e çi muhîm ib. O Zazakî ez ona vaj, yanî ez heme Almanya dana hesret welat bizîyêd, malbat bizîyêd. O somna mesela, çi, xerîbê kot binatê ma, welat û ma hes kerdon. Inî pîyer dana nuştê mi kerd zîyêd, yanî ez, inkê ti bîya pîyeser halde ez tahmîn kena, 300 heb şîîrê mi esta pîr û pîya. Yanî tey zafîn mi vila nikir. Yanî sinî mi va, şey mi perwerde nidî yanî. Çünkü normalde yo şaîr, gire tey yo bin perwerde vînir ki çi qedir nusîyen, ça nusîyen, ma o qedir nidî yanî. Ma çi qedir sarjona ma nuştên, ma o qedir dewam kerd. Ti beno vaj deza yaw ti têra, ti wext te est, ti ga çi bikir, wext mi çin deza. Yanî ez hame nameya, 17 serrîya nat ez ha xeftîna. Yanî him xewatî, gure, him iz malbat, yo pera malbat, yo pera xewat, o qedir ma yê pîya bên yanî. Zaf kêm wext mi est. Belê, tu yanî çi wext ra nusên? Ez 2002 ya pê mi guret qeyd. Yanî 2002 ya pê qeyd. Ama ez hameya namê ez a nusena. 98 iz mi nuştên yanî. Çünkü yo daktîlo, yo ara tiya, çî, cuwa ver mi to Rêzan ez yo program kerd, mi ca diz va. Yo daktîlo Alt Îslanda mendên, yo daktîlo eştib. Yanî eştib tiver, tiver, Alman. Wek paşme ra paşme tim çîyê xo eştên tiver. Yo daktîlo anîya mi ver ra mi dî. Eya mi to xo berd, mi pê yeya nuşt. Ez nuşteyê ma oca, cuwa pê 2007 xonimê ma amê, daktîloyê mi guret vir kerd. Va ena çi ya, ena, yanî şar pîyer va o şen diyar aşma têna ma daktîlo ya. Daktîlo guret vir kerd ama nuşteyê ma mi de est yanî. Belê, yanî tu, pekî tu çi wext, yanî kitab çap kerd, tu sinî mi fikrî kitab çapkerdiş ser o tu xeylek wext, o qede tu nuştîyen, yanî nuştiş xwu, yanî se kerdên, xwu het verdên, tu yo ca dayn çap kerden, yo kovar de, rojname de, tu dayn çap kerden, an tu, yanî nuşten o kîye de verdayn? Nê deza mi zaf rey nuştên, mi di mendên, ama tabî ena komelê Sarconî wextê vêcê, 2002 ya pê yin iz da çî viraştên. Mesela sername viraştên. Îca yo helbestê mi îca amê neşirkerdiş re verîn. O cuwa pês mi nuştên. Mesela ez ona, tabî ona vaj, yanî tim ona qedim mi qeyd, ez nusina, tabî telefonu nusina, cuwa pê ina nuştiş, yanî yazıcı ra ona çî, kena dosya. Dosya diz mi de est. O, tabî inkê teknîk binê verşi, ma kên PDF, PDF diz bên. O sağ olsun mesela weşik wa doj mi dezê ma otiya Laser Ware. Îrfan Aktaş ez yiz pîroz kena, inkê yo xebera weş ê ra ameya, yiz kitab xo hîrin ma newe sêr zerrê. Belê. Zerrê. Ez xelet mevaj, çünkü ma newe. Ez yî pîroz kena, yiz êr vet. Tu Îrfan deşîfre kerd, tu Îrfan deşîfre kerd, Îrfan zaf hol yo nuştox o, zaf weş romanon niseno. Enê romanî hîrîn o ez texmîn ken. Ê, hîrîn o. Zerre sert, zerre sert herhalde, xelet nîbse zerre sert, yanî soğuk gönül, ez xelet nîbse o gidiyor. Mesela yî, hanî ma dezê cî, umbaz cî, îca ra ma, min û ma zaf, mesela Facebook ra ma pîya qal kerî, Nurullah Sarıcanlı ez dezê min o, min û yî ma pîya qal kerdên. Cuwa pê tabî ini nuştişa pê Facebook ser mi kerên vila. Wextê Facebook binê verşê ma şîîr xo nuştên û bî vîdeo. O çax ma vîdeo ma niviraştên, mi ra ra nuştî kerên vila. O îca ra pê mi zaf milet sarisna. Yanî mesela yo de sey Nihat Çır, mi erê tira va herhalde. Nihat Çır mi sarisna. O cuwa pê yo umbaz mi Vanic est, Yakup diye. Mi to rîya qal kerd, yiz îşte matbaa yin est, Zîlan Akademî diye, ew Adene do. Ma to rî qal kerd, mi va aslında, hanî, aslında raşt vaj, in Laser Ware, yanî Îrfan û yin, Nurullah û yin mi ra va, deza va ti nusên, va qenî vej. Yanî va vej, va jamon. Yin teşvîk kerd, o ya pês mi guret to rî, in Yakuba qal kerd. Mi 2020 de mi Nergizê Koyan Welat vet. O mi vet, korona zî vêcey, pa vêcey, ma neşkey milet zî bîn. Ama Allah'a şikir, yanî honc hol ib. Nergizê Koyan Welat, milet xeylek wer vêcey. O cuwa pê mi xo kerd selbstständig. Yanî mi va ya fîrmê mi esta 5 serr o. Evet. Mi ena fîrmaya ver mi va ama zaf ez şînî bîya, ez in didin iz vêcir, çünkü hedre bî yanî. Mi va oze ê vejina qenî çik mi ra ame, waye in siftî vêc. Mi oz vet kerdim ama o qidi vinet. Yanî ez biwasen ke yona tene ez eşken vêc ama raşt vaj miletê ma wer nivcir. Yanî ma yên ay ser. Ma yên ay ser o ma, pekî tu, yanî sinî nusenî, ti yo şîîr nusenî, uca di verdenî, cuwa pê ti ser xebitîyenî, an zî embaz, tu behsê nê embazan kerdnî, embaz, yanî hetî redakteya, hetî edebîya, yanî alîkarî tu kenî, tu rê yardim kenî, wexto yo, ma vac, tu tu rê yo pêşnîyar ard gorê ayê ti hêna bedilnênî, an tu o qede verdênî yanî. Tabii, tabii, aynen. Raşta ez o qede kena deza. Yanî, mesela zaf reyon ez, hela ca ver mi nuştî, ini telefon dîjîtalêk vejîya, yanî telefon qeyd mêd kên ya. Eya pê veng xwu mi qeyd kerdên. Yanî mesela ez vaj, mi otobus romitên, e otobus di yo çeku yên mi vîr. Mesela şu heb çî yên mi vîr, ez ca mi veng qeyd kerdên. Ez şon amên ki mi nuwe reyna nuştên. Zaf rey mesela Nurullah ben, Lasîyer Wari ben, Îrfan Yiğit, Miyaran ra, Arıcak yanî. Îca ra ombaz mi est mesela. Zaf rey binatê şod mi yînir veng xwu qeyd kerdi, şawit mi vat hê goşdarî bikên, şima weş şen nişen, şima weş nişen, ça yo problem esta mi ra vajên. Yanî ez ya yînir zaf teşekkür kena. Yanî o qede yînir xeylek alîkarî de me yo, yanî cesaret. Mesela yo çi est, hele yo çik tele nuşt, yo însan, yanî yo tenê en azından vac ya, wellay semêd Zazakî te yo çi weş kên, ti dane teşvîk bên. Yanî era yin mi zaf teşvîk kerên. Wa weş û war ib, pîyer umbaz mi rê ercîyayê, koleg est. O, îca, yanî alîkarîyên zaf mi bî. Belê, spas. Ma çendna şîrûn tu goşdarî bikerê, ma dom kenî. Ax welat min o şîrin, ez ti ser bîya sê Ferhat. Nî kar, nî guro, şî xerîbî pîyerê xwird. Bî veng şariston ma, Çewlîg, Dersim, Xarpiyet, Amed. Çey dermon çinik ini derd. Cey dermon çinik ini derd. Waxt vêrid şenahî do û bajar ma, xeli romitên çînayn kalikon pîrikon ma. Êr bîyo mihtac yew çêng xelî şar ma. Mi zwar şen waxtog ez in hal vînena. Teyna bîyayîş yo guro zwar bira. Merdim nizon sek beno bêzar cara. Ci ri bên veng dow û bajar şero ça. Sarikên berz dê cîyê bên har hona. Ax, şar û welat min o bî suhud. Penabêr, bin dêst û macîr cey xud. Çarenûs ci ri sîya nuşto, xizon mîyon şarid. Honca têşon, vêr çim Dîcle, Firat û Muradid. Ax welat min o şîrin, ez ti ser bîya sê Ferhat. Nî kar, nî guro, şî xerîbî pîyerê xwird. Bî veng şariston ma, Çewlîg. Şar ho şahîd o, çey rî ma niwîyaw. Mîyon pîyerê rengon id reng sîya barê ma w. Ez vona ez mevac, zer û piş helisîyaw. Barê ma şeyîş kot, bêxt ma qey onaw. Bî vila her ca ra xuert û kênê ma. Kar guri çin, bîyo veng do bajar ma. Des qijon kên gird, dayk û bayk ma. Teyna merên bin bonid, ax tik teyna. Zon xwu qal nikên, hey asîmîle bên. Pêl yin çin ki von, bî pelon hey perrên. Şo ruec kuçon id sê selxonon gêrên. Von ma may pîyer yo red bîyerên. Xelisyen wexto kî zon xwu qal bik. Buyê mayon ma ci ra yena si buyê elbik. Him bon, him binus, him zî fom bik. Qirbon bina deza, ti zî qijon xwud zon xwu qal bik. Belê. Reyna ben. Belê. Belê. Ti eger reklam nibeno, kitabî kamca de ame çap kerden, sinî benî vila, o embazê ko wendoyê ke biwazî nê kitaban biwinî, sinî eşkenî ca bikerî? Deza Zîlan Akademî de ame çap kerdin. O pirtûka kurdî din ke Çolî, yanî mesela Diyarbekir ben vila. Zaf sîteyon ser înternet de est, gerçi ez inke vaj kom, ez bi raşt vaj bi konsantre mi pîya ser nû ez niweş bîya. Ez yanî inke ona tek tek neşna vaj ama in malperon kurdî, yanî pirtûka kurdî mesela sê yin zafin rû yen çît, yen wetiş. Belê. Yanî çi heyf ke zaf kitabxaneyê ki kitabanê kurdî rueşenî nimendî. Îstanbul de kitabxanê Medya esto. Yanî ma vacê kam biwazo kurdan ser o çi kitab yanî biwano, uca de eşkeno vîno. O bîn zî hêna zaf înternet ser o. Belkî Enî înternet zaten. Zafîn înternet ser o. Belê ma îta de wêne estî, resim estî. Tu herhalde yanî wendişan niz virazenî. Tu heta nika kamca de wendiş viraştî, alaqa sinî bi, o? Deza ene wenêk ke enî asên, enî resmê ke tîya de asên, ene Eğitim Sen Bingöl, yanî Çolîg a. Wexto ke ene Nergizê Koyun Welat vêcîya, evna aw çax ib, Nîhat Çir embaz yi redakte kerib zaten. Ez welatî bîya, mi ra va, madem ti etîya, va bî etîya ma Hamburg id, pardon, in hêvîya, heskerişê to hêvîya mi aw çax vêcîya, ene kitab didin. Yanî wird kitab iz mi eya vaj bêrd. Ma şî ca, torun ve embazana ma mî pîya het. Zaf ez rind yo ca, yo roj vîjê. Yanî xeylek amê, mesela bi sîris, ez tahmin kena, ez 40-50 heb înson bi wile, resma ca de za asen. Yanî hol vîyert, ma yo bînon naskerdiş, yanî ma yo bînon nas kerd. O eya dimiz, sobna ze zafina, hanî ti vaj ez şiwon vêcêr, çi vênîyê, Sarcon mesela la çon rey şoy Sarcon bîya ez zafê vîcina. O sobna ona televîzyon zî di rey mi ra va ez nişîya, raşt vaj, yanî çi wext mi çinîya. Mesela yo sê Ster TV, Roj Baş Kurdistan yo program min bi. Yo ara mi ra va, va wext mi çine, raşt ez wext mi çinik. O sobna milet zona program falan virazê, çon roj cuwa ver Bingöl Live id honc ez ona vîcîya, ma program viraşt. Sobna eya ver iz honc çon heb programa virazê. To Rêzanê mesela mi viraştî, Rêzan Rêzdar dezê mi. O, hol bi, yanî, non bik ez, min ke sey cuwa ver ez zaf aktîf nîya, cuwa ver ez zaf aktîf bîya. 2000, hetonî 2000 ez zaf aktîf bîya, simê zona, simê zazakîya. Eya pê binê bîya sist, yanî, korona pê raşt ma pîyer ona binê cuyayîş xo dîyo binê bî sist, binê çîz ma binê kêr sist. Hol nû ama maalesef ona qedîya. Belê, yanî ma eşkenê vaj heyato koronaya ver, heyato koronaya pey. Yanî her ca de, çi heyf ke her ca de, yanî wina bi. Ti nika tabî 17 serre, yanî dew ra vecîyayî, ez ewnîyena şîîranê to de îdyomî, yanî îmgeyî, yanî zaf î. Îdyom şîîr de zaf zaf yanî muhîm î. Ti pekî yanî no ti sinî xwu kerd wîye, yanî sinî eşqê xwu vîra nêkerd, sinî inî kultur tu de mend? Ez ona vac, yanî yo qic wexto ti ben, ona mi 4-5 serrî ya pê, çinê ti dew ci se, o ca d monen yanî. Çunkî o yo çî xwu gen, yo qalib xwu gen. Yanî ez, ma çi êr mesela 45 serrî biz, ma welat id ew qalib xwu guret û ma ca ra amê tîya. Heta rey rey xonimê mi vona, vona Allah'tan vona Sarcona vîjenî, tu ma tam sê Sarcon conê. Yanî vona yarî kena. Tabî ke yo ca ra ke ame ki gira xwu vîra mekir. Yanî ça ben wa bib. Yanî yo mileta timon ra vîjê, ti gira miletê xwu çira xwu vîra mekir. O, îca ma o çî xwu verda, yanî mesela xeyalon xwu de ha mon miletê xwu da, qalkeriş xwu de ha mon miletê xwu da, itya anîya mon miletê xwu da. Yanî çunkî cigêr ma tor miletê ma ya vêşen, tor îna helyen. Yanî çine bib, asla ey don ma nuştiş yanî. Xerîbî, heskerdiş, zulmê o milet ser. Yanî înî pîyer don ma nuştiş. Belê, yanî o tabî o şans to est ko şima îşte Hamburg de, uca on de hay pîyet de. Yanî mesela ma îta têna yê, hendê şima o şans ma çin o. O rid ra qic şima zî esas, yanî bi şansî ku mîyanê, yanî şarê xwu de manenê. Ez gege yena şina Hamburg, sege ez şêr kur yanî. Nê, raşt a, îca yanî Sarcon mi va, mi va 2000 nifusê ma îtya Hamburg de yanî. Sarcon jî awa taksî yoz miletê ma genel yanî Kirdon zaf yêne îtya yanî. Mesela nî Xarpêt, Çolîgij ez zaf yêne îtya vînena. Îge Almanya. Wena Bremen de. Belê ma yanî yavaş yavaş ame peynî çi program xwu. Ma hemen hemen wext ma bide. Wazenî qala xwu ya peyîn vac, ma program qedinenî. Deza ez em sifte şima zaf teşekur na, şima simêrna zon ma ya xebat kên. Yanî ez çun cuwa verna ti sarsinna. Him nuştox ma yê ti, him zoneyê nîge vernî binê semê zona xeftîyên yo teniz tî. Yanî ma şima pîroz kên. Holek şima est, o semêd miletê ma ya, semêd şar ma çi ma dest ra ame, înşallah ma honc hetîya. Ama ma ona vac, wa şar ma zî yo binê raşta zî yo derzîn bikfo yanî. Çunkî tim tim pawitiş niben. Yanî yo rec tê vacên ya ma hey sekên. Yanî era wa weyr zon xwu vêce. Mesela yo sanatçî yo album virazen, weyr nivicîna. Yo şaîr kitab nusen, şima weyr nivicîn. Yo roman nusîyena mesela, inkê mi va ya, Lasîyer Warî nuşt, ez çi qeyde ez sibê bîr resna xwu yanî. Çunkî wa miletê ma weyr vecî. Çunkî pê yo zona milet bina milet. Wextê ti zon xwu qal mekir, ha vac ez şoreşger, ha vac şoreşê, şoreşgerî pê zona, pê zon xwu ya, pê miletê xwu ya ki ben. Era wa weyr xwu vecir. Ma şima zaf teşekur kên simêron programon rindona. Yanî înşallah hêna êr ez binê niweş bîya mi gonî niwend. Yona re, yona wext înşallah ma şima gonî zî wanên. Zaf teşekur kena. Belê, ez zaf zaf spas kena tu hem, yanî niweş bî, bi na niweşîyê xwu zî ma nişikit amey, beşdarê no bernameyê bî. O ma hêvî kena embazî sê tu, xortî sê to zaf bî, kulturê xwu rê, ziwanê xwu rê, yanî xizmet bikerî. Ma înşallah kitabê to yê bîn yenî çap kerden, yenî neşir kerden. Ma reyna pîya program virazinê. O sego tu va, reyna înşallah ti ma rê, yanî ganî zî şîranê xwu wenenî. Belê, temaşekerdoyê erjayê ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez embazanê Çarpel Medya rê, embazanê teknîk rê, taybetî Newroz rê zaf zaf silam kena, spas kena. Şima embazanê ki kê xwu de wext xwu abirna, ma goşdarî kerd, şima rê spas kena. Heme embazanê ki bi komentaran xwu paşt da ma, ci rê spas kena. Ma nika çend vîdeoyanê to goşdarî bikerê û ma bi şîranê to biqedinê. Temaşekerdeyê erjayê ma bi şîîranê Deza bernameyê xo qednenê. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn û ti zî bimanê weşîye de weş û war bê. Eyvallah. Şon şima pêro weş bo. Bimanê xeyr weş. Weş bo. Şar ho şahîd o, çey rî ma niwîyaw. Mîyon pîyerê rengon id reng sîya barê ma w. Ez vona ez mevac, zer û piş helisîyaw. Barê ma şeyîş kot, bêxt ma qey onaw. Bî vila her ca ra xwe. Heskerdê ti mi ca niverda û şi. Saet şî, ruêc şî, sêr şî, emir şi. Mi ra dûr a ehend zî ti nizdî, doqê mi ben, dec kên zerrê mi. Şew ricîna mi ser, bê honê bina ombaz mi. Ti dûr a heskerdê ti hocey min a. Ti zona ez to rî yi tim qal kena. Hesir kuên çimon mi waxtog ez ti persina. Çarenus ona nusyaw, ez çi zona. Ez bîya pîr, heskerdê ti mi honca ca niverda. Kom bîyo sebêb ma, ma ona cêra kerd. Şar ho şahîd o, zerrê ma bîyo pir derd. Zonê ma ver şikey, tim hil ho ma verd. Ini heskerdiş ti hin emir mi werd. Ez xwu ser nîya, mi mi ra gureto berd. Gijik mi pîyer sîya, êr bîyo sipî. Xerîbê ma kişena pê derdon, hin ca verdo bî. Welat şaro xerîb id pîyerê emir şi. Fesad û neyar bî sebêb mi û ti. Zerr decina her ruec, her şew pê nêheskerdi. Dec êst serê mat, weş nibên çiray. Gijik kên sipî, darb ma cemidney. Ma fînên rîyer, zimiston id ling warwey, rîyem û rîş guret, dêc ma bî darê. Suc ma heskerdiş şar û welat xwu. Ma sera şên vêrnî ma gureto. Ma nivindên hin, ma dîyes rijnaw. Nîyon bên azad, nîyon zî zindon kêmaw. Ma niwazên ço bimir pê tuap û tifingon. Nî ço sêwîb, nî ço vîyey bimon. Wa çinê bi hesir çimon dayîkon. Wa Mem Zîn vîn, Ferhad Şîrîn, Bilbil Gulir bon.